Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy ba Buletin Ukas Iban 8 Ogos 2021. Berita malam tu dipun ke enggau urung 134 agi peranak ari Kampung Muk Ayun enggau Kampung Nyegol mujur betuchuk vaksin nyerumba program outreach vaccination Pelilih Mit Padawan kemari. Menteri Muda Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Doktor Jerip Susil bisi ngambi bagi ba pengawa nya nyaup 14 iku raban Opis Menteri Pengerai KKM ari Klinik Pengerai Braang Bayor meri tuchuk vaksin ngagai bala penerima. Adun Mambong nya mega bisi nyaup raban KKM ngelawa Kampung Sapit kena 8 Ogos meri tuchuk dos kedua vaksin COVID-19 ngagai lebih 100 iku peranak ba genturung pendiau nya. Berebak enggau nya, penatai raban penerima vaksin ba kedua-dua genturung pendiau nya diperati chukup manah iya nya urung 99% peraba udah genap nerima vaksin. Opis Pelilih Mit Debak ke baru deka digaga pengudah projek nya dikemendarka Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg nengah projek rakyat ke beungkus 5 juta ringgit. Adun Saribas Muhammad Razi Sitam apin lama ke udah bisi ngulu aum bekaul seraya berandau ke pasal projek ngaga Opis Pelilih Mit Debak ke baru nya. Entara palan ke dilanggur nyadi taba projek iya nya ba Tembawai Lama tang beduduk ari bungkur tanah ke enda besai, Muhammad Razi ke nyadi chairman aum nya minta opis baru tu digaga ba endur ke baru iya nya sepiak balai polis ke diatu. Hari ini kita uh, buat lawatan tapak yang dicadangkan dan tapak yang dicadangkan pun uh, telah dipersetujui lah uh, bersama dengan apa nama ketua jabatan yang ada di bahagian Betong ni dan uh, syukur juga uh, kita menerima uh, residen baru uh, di bahagian Betong ni uh, dan uh, saya yakin uh, dengan uh, pengalaman beliau sebagai pentadbir uh, dalam uh, negeri Sarawak ni ini akan mempermudahkan uh, usaha kita untuk membina sebuah pusat pentadbiran baru. Ko iya mega upis baru nya ila siti endur ke besai ukai semina nyadi upis tang deka bisi palan bedaja enggau palan ekonomi di Debak. Nya alai iya meri terima kasih ngagai Kepala Menteri Sarawak laban udah meri sukung ngagai perambu ngemanah upis baru nya lalu ngarapka penembu projek nya jemah deka meri pengelantang ngagai raban pengatur pengawa ba Pelilih Debak. Di Sadong Jaya, urung 775 tuai bilik KIR di Kampung Semera Masjid, Semera Ilir enggau Semera Lot nerima bantu barang pemakai ari Opis Pengintu Pendiau Raban Bansa enggau Baitulmal Sarawak. Peraban genturung pendiau nya udah diasuh nitih atur mindah betagang di Pekul, PKPD, berengkah 4 nyentuk 17 Ogos tu. Kelai pengawa nyuk ke bantu nya dikemujur Adun Sadong Jaya Aidela Riwu ngagai pengari penerima ari Kampung Semera. Aidela Riwu mega bisi nangkan mensia mayuh seruran bejimat enggau nitihka SOP ke udah dipadah perintah dikena nentuka pandemik COVID-19 badu ngelekai. Di Repok, Adun iya Dato Sri Huang Tiong Sii bisi meri bantu kerusi ruda ngagai siku orang lunggar umur ke beumur 71 taun. Bantu nya dikena meri pengelantang ngagai tudah tuai enggau sida sebilik ngatur tudah laban kenyau enda dapat. Pengulu Huang Tiong Kang ngarika Adun Repok nyuaka kerusi ruda nya ngagai penerima ba Sungai Bulat. Nangkan ke nya, orang ke sebilik enggau penerima meri terima kasih ke penyiru ke udah dipandangka Adun Repok nya. Di Telang Usan, pengawa meri baucher sekula Yayasan Sarawak chukup besai reti ngagai apai indai ke kurang penatai pemisi. Adun Telang Usan, Dennis Ngau madah, bantu baka nya beguna amat ngagai komuniti ke diau jauh ba menua ulu. Taja ukai semua nembiak nerima bantu nya tang ngagai apai indai ari ruang bilik B40, bantu baka nya endang besai reti laban udah ngelempungka tating belanja sida. Bisi 29 buah sekula nerima baucher sekula Yayasan Sarawak mungkur 26 buah sekula. Primary enggau tiga sekula sekondari ke bela nerima baucher berega RM200. Tu ripih sekula ke bisi nerima bantu ari Yayasan Sarawak nya. Berebak enggau nya, Pegawai Pelilih Telang Usan Baru, Tai, meri terima kasih ngagai Perintah Sarawak enggau Yayasan Sarawak laban udah meri bantu baucher sekula nya. Dulu ari nya, Dennis Ngau bisi nyuaka setipikit nyiri Tuai Komuniti enggau Tuai Rumah Long Urang Simon Joleng sereta dikemataka Pegawai Pelilih Telang Usan Baru, Tai. Terus nampung isi berita. Urung 23 rumah sembiang enggau 10 gerumpung ukai dikuasa perintah NGO ba sitak Stakan nerima chek outright grant OG sepenyampau RM154,500 ba Palan Servis Adun Stakan kemari. Kelai pengawa nyuaka chek nya dikemujurka Adun Stakan Datuk Amar Mohamad Ali Mahmud ngagai pengari rumah sembiang ke mungkur enam masjid, 12 surau, lima gerija enggau 10 gerumpung NGO. Ba jaku iya, Datuk Amar Mohamad Ali Mahmud minta bala pengari penerima ngena manah agih belanja nya ke pemaik semua. Berita ke penudi, Kaunsil Pelilih Limbang MDL udah netapka dua bengkah endur nyadi palan nyual asil kebun ba pelilih nya. Tuai Opis Kaunsil Pelilih Menua Limbang Kaunsilor Sufian Mohad madah, entara palan tu iya nya Laman Puang ba Begunan Tamu Limbang enggau kedua ba Medan Bangkita. Yang pertamanya adalah di bangunan Tamu Limbang, ada kawasan lapang yang memang untuk kita sediakan peniaga-peniaga harian, terutamanya mereka-mereka yang dari kampung dan juga daripada hulu. Yang keduanya adalah ditempatkan di Medan Bangkita. Di kawasan tersebut juga kita menempatkan peniaga-peniaga secara harian, di mana kedua-dua tempat ini kita telah pun memberi ruang dan masa kepada peniaga bermula daripada awal pagi sehingga pada pukul jam 4 petang sahaja. Sufian mega madah MDL udah netapka palan bedaja baru pengudah tamu besai Limbang semak begunan Limbang Plaza enda ulih dikena agi ketegal projek pemansang ti dipejalaika Rikoda. Kita telah pun membuat ketetapan untuk musim berbuahan ini di mana bermula pada hari Isnin, Selasa, Rabu dan juga hari Sabtu di mana kita telah menyediakan kawasan lapang di kawasan berhampiran dengan Medan Selera di mana kawasan ini boleh menempatkan lebih kurang dalam 80 orang peniaga. Pada tamu yang besar iaitu pada hari Khamis dan Jumaat di mana kawasan ini memang akan menempatkan lebih daripada 80 orang peniaga dari segi pelbagai jual-jualan, bukan sahaja buah-buahan tetapi sayur mayur, ada juga kain-kain dan juga ada bunga-bunga dan juga pelbagai, ada juga kuih muih. Naka tu dulu Britin Ukas Iban begulai enggau aku Gabriel Romy enggau bala kru Britin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe Ukas Channel di YouTube.